Hola, hola chicos, el día de ahora, mis amores, estoy limpiando todos estos gabinetes viejos de mi cocina porque la vamos a remodelar. Miren cómo estaba este lavamanos, lavaplatos, abajo todo viejo y podrido, todos esos gaveteros horribles porque tienen aquí desde que compramos la casa. So, vamos a cambiar todo. Vamos a pintar la cocinita. Es una cocina pequeña, pero como les digo, le vamos a dar un nuevo look. Cuando ya la termine de hacer mi primo, que es el que me va a ayudar, los quiero mucho porque siempre están conmigo y me apoyan a hacer cosas en el hogar. Bendiciones para ellos y su familia. Ya luego les pondré el otro videito, amigos. Los quiero mucho. Y es como para inspirarlos, para que ustedes también puedan hacer sus cositas. Y se puedan mover para que renueven todo lo que necesitan en sus hogares. Hi friends, so we are gonna remodel my kitchen this week hopefully. So they're gonna tear off all the cabinets and the sink area, the flooring. So I am cleaning right now, as you can see. I'm gonna put away everything that I can, and then they're gonna tear off my kitchen. So I'm not gonna have a kitchen for a few days until they get it done for me. But it's gonna be okay because it's gonna look beautiful, and I've been wanting this for so many years. Thank you to my cousins that are always there for me to help me out, fix things. I hope that everything turns out good, and then God bless them and their families for helping me make my renovation come true. Love you guys. Till the next video.